¿Alguna vez te has detenido a pensar por qué algunas personas logran todo lo que se proponen, mientras otras parecen quedarse siempre en el mismo lugar? El secreto no está en tener más talento, ni más suerte. El secreto está en algo mucho más poderoso, algo que todos tenemos dentro de nosotros, pero que pocos están dispuestos a cultivar. Hoy vamos a hablar de un concepto que, aunque muchas veces pasa desapercibido, es la clave para cambiarlo todo: la disciplina. Pero, ¿qué es la disciplina? Imagina por un momento que te despiertas antes que todos, que luchas contra la pereza, que eres capaz de hacer lo que te propones, incluso cuando nadie te está mirando. Eso es la disciplina. Esa fuerza interior que te empuja a seguir adelante, a pesar de las dificultades, a pesar de los días grises, a pesar de todo. La disciplina no es una habilidad con la que nacemos, es un músculo que se entrena día tras día. Y como todo músculo, puede ser débil al principio, pero con el tiempo, se vuelve imparable. Es fácil mirar a los demás y pensar, ellos tienen algo que yo no tengo. Pero la verdad es que no hay secretos. La diferencia está en la disciplina. Es esa capacidad de mantener el enfoque, de hacer lo que debes hacer, incluso cuando tu mente te dice que no puedes más. Cuando hablamos de disciplina, no estamos hablando solo de sacrificios o esfuerzos. Hablamos de crecer, de avanzar constantemente. Todos enfrentamos momentos en los que queremos rendirnos. Pero es en esos momentos cuando la disciplina hace la diferencia. Piensa en algo que siempre has querido lograr. ¿Qué tan cerca estás de conseguirlo? La mayoría de las veces, no es una falta de talento o inteligencia lo que nos detiene. Es la falta de disciplina. La gente exitosa no es la que tiene menos problemas, sino la que ha aprendido a no rendirse. Es curioso cómo, cuando queremos algo, solemos buscar la manera más rápida de conseguirlo. Pero el camino fácil nunca es el que te lleva a la verdadera satisfacción. ¿Te has dado cuenta de que lo que realmente vale la pena siempre requiere sacrificio? Esa es la verdad detrás de la disciplina. Es la capacidad de sacrificar el placer instantáneo por algo más grande, algo que, aunque no se ve al principio, vale mucho más a largo plazo. Imagina esto: estás cansado, agotado después de un largo día. Todo tu cuerpo te pide descanso, pero hay algo dentro de ti que te dice que sigas, que des un poco más. Eso es la disciplina. No se trata de ser perfecto, se trata de seguir dando pasos, aunque sean pequeños, pero firmes. Es en esos momentos donde, al final del día, sientes una paz interior, una satisfacción, porque sabes que hiciste lo necesario para avanzar. Y, aunque no lo veas al instante, cada paso que das te acerca más a tu meta. ¿Alguna vez has notado que las cosas más valiosas no siempre llegan de inmediato? La disciplina es un compromiso con el futuro. Te permite avanzar sin mirar los obstáculos inmediatos, porque sabes que lo que estás haciendo hoy traerá frutos mañana. En la vida, muchas veces nos sentimos abrumados por la cantidad de cosas que tenemos que hacer. Pero, al final, lo que marca la diferencia no es hacer más cosas, sino hacer las cosas correctas, de manera constante. La disciplina no es hacer todo en un solo día. Es hacer algo todos los días, aunque sea pequeño, aunque sea un paso corto, pero siempre hacia adelante. ¿Cuántas veces te has detenido por miedo al fracaso, por miedo a no ser lo suficientemente bueno? Aquí está el truco: el fracaso no existe cuando estás comprometido con tu propósito. Solo existen lecciones. Y, cuando eres disciplinado, cada lección te lleva más cerca de tu meta. La disciplina no se trata solo de los resultados. Se trata de disfrutar el proceso. De ser capaz de mirar atrás y ver todo lo que has superado, todo lo que has logrado, incluso cuando parecía que no podías más. En cada parte de tu día, la disciplina juega un papel. No importa si estás en casa, en el trabajo o en tu vida personal. Cada momento es una oportunidad para ejercitarla. En esos momentos de calma, de rutina, es donde se forjan las grandes victorias. Y aunque no siempre sea visible de inmediato,
cada paso que das, cada esfuerzo que pones, te está acercando más a esa versión de ti mismo que tanto sueñas ser. Y aquí está la verdad, la disciplina, esa fuerza que te impulsa todos los días, tiene un propósito más grande que solo el éxito personal. Esa disciplina es un reflejo de algo mucho más profundo, algo que todos tenemos en nuestro interior, esperando ser despertado. Porque cuando te comprometes con la disciplina, no solo estás construyendo un futuro mejor para ti, sino que estás alineando tus acciones con un propósito mayor, algo que trasciende lo material. Un propósito que te lleva a encontrar paz, equilibrio y armonía en tu vida. La verdadera disciplina no solo te lleva a ser la mejor versión de ti mismo. Te conecta con algo más grande, algo que te guía, te fortalece y te da dirección. Es en ese lugar donde encontramos un propósito que trasciende todo lo que conocíamos antes, y ahí, en ese camino, descubrimos la verdadera fuerza que proviene de algo divino, algo eterno. La disciplina no es solo un hábito, es una forma de vida. Cada día, con cada elección que haces, decides si vas a ser esclavo de tus emociones o dueño de tus acciones. La emoción es efímera, es como una ola en el mar, puede ser intensa, pero pasa rápidamente. En cambio, la disciplina es como un ancla firme que te mantiene en tu lugar, sin importar lo que pase alrededor. ¿Qué pasaría si pudieras entrenar tu mente para enfocarte solo en lo que realmente importa? Imagina por un momento que pudieras decir no a las distracciones y sí a tu futuro. La disciplina te da esa capacidad, esa fortaleza interior para actuar conforme a tus objetivos, incluso cuando el mundo alrededor se desvía. Lo que muchas veces olvidamos es que la disciplina no necesita ser grandiosa. No tienes que hacer cosas monumentales todos los días. Lo importante es hacer las pequeñas cosas, las que, aunque no parecen tan relevantes en el momento, se suman y generan grandes resultados con el tiempo. Cada acción, cada pensamiento, cada momento de decisión es una oportunidad para practicar la disciplina. La disciplina no discrimina, se encuentra en los detalles, en cómo eliges comportarte cuando no tienes ganas de hacerlo, en cómo decides seguir adelante, aunque no todo esté a tu favor. Piensa por un segundo, ¿qué diferencia a las personas que alcanzan sus metas de aquellas que no lo hacen? Es, sin lugar a dudas, su capacidad para seguir adelante, para mantenerse constantes, para persistir a pesar de la adversidad. Es la disciplina, ese motor invisible que te permite no rendirte cuando todo parece estar en contra. Hay momentos en los que la vida te presenta desafíos que parecen insuperables, y es ahí donde la disciplina se vuelve tu mejor aliada. No es que no vayas a sentir miedo o frustración. Claro que lo sentirás. Pero la disciplina te enseña a no dejar que esos sentimientos te controlen. Te enseña a seguir a pesar de ellos. En esos días difíciles, la disciplina es lo que te permite levantarte nuevamente, lo que te da el impulso necesario para dar el siguiente paso, aunque sientas que no tienes fuerzas. Y es en esos momentos cuando más cerca estás de alcanzar lo que te has propuesto. La disciplina es más que una herramienta, es una forma de ver el mundo. Cuando eres disciplinado, no te rindes ante los obstáculos, sino que los ves como oportunidades para crecer. Te hace más fuerte, más enfocado, más consciente de lo que realmente importa en tu vida. Es fácil caer en la tentación de hacer lo que es fácil, lo que es cómodo. Pero si siempre eliges el camino fácil, te perderás lo mejor que la vida tiene para ofrecerte. La verdadera recompensa se encuentra al final del camino, cuando has puesto todo tu esfuerzo, cuando has superado todos los obstáculos y cuando, finalmente, alcanzas tus metas. No subestimes el poder de un día. Un día en el que decidas levantarte temprano, hacer lo que tienes que hacer y avanzar hacia lo que quieres. Esos días se suman, y con el tiempo, el cambio es inevitable. Cada paso que das en la dirección correcta te acerca más a tu destino. La disciplina también implica aprender a decir no. Decir no a las distracciones, a la procrastinación, a las voces que te dicen que no puedes, que no eres suficiente. Decir no a lo que te aleja de tus sueños y sí a lo que te acerca a ellos.
Esos momentos de sacrificio, de poner lo que quieres por encima de lo que te tienta en el momento, son los que definen tu carácter. La disciplina se construye con decisiones constantes, con cada vez que eliges lo difícil, lo necesario, por encima de lo cómodo y fácil. Ahora, imagina por un momento cómo sería tu vida si todos los días fueras más disciplinado. Si tomaras pequeñas decisiones a favor de tu futuro, si en lugar de posponer las cosas, las hicieras de inmediato. ¿Te imaginas lo que podrías lograr? La disciplina tiene el poder de transformar por completo tu vida. Te permite avanzar, incluso cuando no tienes ganas, te permite seguir adelante cuando los demás se detienen. Te da el control sobre tu vida, te permite tomar las riendas y ser el dueño de tu destino. Cada vez que tomas una decisión disciplinada, estás construyendo tu futuro. Cada vez que decides hacer lo que sabes que es correcto, estás acercándote un paso más a la vida que realmente deseas. Y lo más hermoso de todo es que, aunque la disciplina requiere esfuerzo, sus frutos son eternos. Porque lo que lograste con disciplina, nadie te lo puede quitar. Es tuyo, es parte de ti, es la evidencia de tu esfuerzo, de tu constancia, de tu determinación. La disciplina te prepara para recibir lo que mereces. Y no solo lo que mereces, sino lo que tu esfuerzo ha sembrado. En el fondo, todos sabemos que las cosas que realmente valen la pena no vienen fácil. Pero también sabemos que lo que más vale en la vida, lo que realmente nos llena, es aquello que hemos trabajado con dedicación. Y esa es la verdadera magia de la disciplina, no solo te lleva a lograr lo que deseas, sino que te transforma en la persona capaz de alcanzar lo más grande que puedas imaginar. Ahora bien, en medio de todo esto, hay algo que puede llevar tu disciplina a un nivel mucho más profundo. La disciplina no es solo una fuerza interna que te ayuda a lograr tus metas. Es también la llave que abre la puerta a algo mucho más grande, algo que te da dirección, propósito y paz. Cuando decides ser disciplinado, no solo te estás comprometiendo con tus metas personales, te estás alineando con un propósito superior. Ese propósito, esa fuerza divina, te guía en cada paso, te da la paz que necesitas para seguir adelante, incluso en los momentos de incertidumbre. La verdadera disciplina no solo te transforma en una mejor versión de ti mismo, sino que te conecta con un propósito eterno. Y es ese propósito el que te dará la fuerza para seguir adelante, incluso cuando las fuerzas humanas se agoten. Y es que, cuando hablamos de disciplina, no solo nos referimos a tener control sobre nuestras acciones o cumplir con nuestras responsabilidades. La verdadera disciplina, esa que transforma, está directamente conectada con nuestra espiritualidad. La disciplina no es un fin en sí misma, es el camino que nos lleva a acercarnos a Dios. Al mantenernos firmes en lo que sabemos que es bueno, nos alineamos con su voluntad y encontramos paz en nuestra vida. Recuerda, la verdadera disciplina está en la conexión diaria con lo divino, en seguir el llamado que Él tiene para cada uno de nosotros, incluso en los momentos de dificultad. Dios nos da la fuerza, nos guía, y con su amor, todo es posible. Si este mensaje tocó tu corazón, si realmente valoraste lo que compartimos hoy, te invito a que te suscribas a nuestro canal. Tu apoyo es muy importante, y si consideras que este contenido puede ayudar a otros, te agradeceríamos mucho que compartieras nuestros videos. Que Dios te bendiga, y que encuentres la disciplina que te acerque más a Él cada día. Muy estimados y apreciados amigos. Hoy, ahora y siempre estamos todos nosotros unidos creciendo día a día en motivación, con integridad, alegría, respeto, sinceridad y entusiasmo. Muchas gracias.